VC Chongbari tabuk swkang rwk, swkang rwk. VC Chongbari jeswk swkang rwrwgwi phai tongo, amhai khwlaino thwngrwng bodolrok bo haino jani jani party no teibo kwrak khwlaiwi tisanani, bwskangni VC Chongbari o kwplai wngnani o naharmungno twino sak tharlaiwi tabuk kwrwng kwrwng thaio party program rok wngwi tongo. Abohai kheno yang Tipra Motha Party ni bana bo romlaikha joining panda Baichang kami Killa o. 13 family ni 41 voter BJP yakarwi Tipra Mothano hamjagwi Tipra Mothani bana romphailaikha. Abo simiya Killa VC ni wngwi kwtal local committee bo haino khajakha, kwrwngsaono kainwi program wngkha, joining program tei local committee kwtal khamani panda. Bana yapharwi lamsogwi naharnai Tipra Motha wngwi thangwi manjakha TTAADC ni CEM Purno Chandra Jamatia tei manjakha kubuni block committee ni nangnai soknai adongrok, manjakha teibo Tipra Motha, YTF, TWF ni juda juda adongrok bo haino. Bwskangni salo Bubagrani naharmungno supungnani bagwino kwrwngsa thansa khlaiwi samung tangnai hai hwnwino kok narwgwi bodol yakarwi phainairokno Tipra Mothani andro sumarini bana yapharwi khabai khukbai kha kuphur bai lamsogwi naharkha CEM. Tini kwtal khe chini Tipra Motha party o phainai joto family 41 voter borokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Tini joining program Baichang kami o, kami kaisa o 14 family, 41 voter chini Tipra Motha o phaimani bagwi o phainai rokno ang personally tei chini Tipra Motha party ni wngwi Bubagra ni wngwi kha kuphur bai borokno lamsogo. Tini o panda o phai sok paijak chini block committee ni president tongo, teibo YTF ni president tongo, TWF ni president tongo, oroni parani joto chini YTF warriors, TWF, Tipra Motha joto tongo. Omono chwng poriskar je bwskango chini Bubagrani netrite chini rights, chini odhikar, chini manthai borokno choba khainani bagwi je aswk din chwng bai loge roya khe tongnai rok tini phaimani bagwi bwskango chini teibo choba khaithani o phan raknai hwnwi ang asa khlaio. Hinkhe aswk nwng thwng, jotono hambai. Kami o phaimani wngmai lang thwng. Tipra Motha no khulumbai kha jotono. BJP ni phaida. Statol hi hotel na. 23 ta family kaisa nok ni nok thani o building kotorma tangjak. Baichang kami o chikon tei joining program, o program ni panda ni ojama borom gwnang Sobindro Jamatia. Bono puila o hamjakma tei khulumma yapharo. Phai sok phaijak chini block president, Tipra Motha, TWF, YTF, tei boni loge song chini Land Allotment Committee ni chairman, YTF joto leaders, TWF joto leaders, Tipra Motha ni joto leaders phaijak chwngno kha kaham tei khulumma yapharo. Teibo tini kwtal khe phainai 12 family. Borokno kha kuphur bai ani byaktigoto tei party ni wngwi chini Bubagra ni wngwi lamsogo tei kha kaham yaphar sogo. Chwng kwdwkma chini Bubagra ni kok khwnawi salaiwi phaimani je thansa wngwi chini chobano ma khailainai hinwi hwnmani. Tini nirok phaimani bwskango chini bagwi teibo phan barikha, chwng choba khainani bagwi. Teibo jara tabuk phano phaiya khorokno bo chwng ma salainai, phaidi thansani bisingtwi chini chobano teibo kwrak khailaimani bagwi loge rwlainai hwnwi chwng phaiya kho tongnairokno bo ma salainai. Chwng nai naidi, chini odhikar, chini ha-o jotono odhikar hinkhe kom besi jotono sai mano. Village committee kwbangma kok sai thangbai laha je 4.5 bosor village committee election wngya. 4.5 bosor. Tini oro Khumpuilwng lai thang hai khe yang ni o boroni ponchayat tongo, gram ponchayat. Jodi aro jaga 6 mas, 3 mas, 2 mas phano election delay khai kha hinkhe, wanjwi rok sring sring tong yang khomung hai se. Boroni oro hinkhe agi tok phul laiwi hor bacharwi pele khamung election ma khainai hwnwi. Chini no hinkhe gonotantrik odhikar, BJP de painai, CPM de painai, Tipra Motha de painai, bono kwsta naidi hai se. Parani borok, oro parani borok swba kaham khe samung tang manai, bono chongnani bagwi chini odhikar tongmani bata. Parani borok si chongnai ble. Oro BJP kwplai wngkhe ba BJP kwplai wngthung. Tini village committee 4.5 bosor election wngyani bagwi chwng bwswk loss wngkha naidi. Tabok Kendra Sorkar, Bharat Sorkar project wise si rang rohoro, Finance Commission. Tini project rohornani hinkhe oroni village committee ni chairman, member miliwi proposal ma rohornai. Oroni hoite block, block ni hoite DM o thangnai, DM ni hoite saka o thangnai. Boni pore si rang sanction wng phaiwi nini kamini twi kwrwi, lama kwrwi, jekunu problem. Tini nwng lama kwrwi wngbo, twi kwrwi wngbo, swbano chwng sasinai ba? Sajaknai si kwrwi kha, karon omo wngkha chini nok ganani sorkar. Oro je rang sok phaiyoni bata, village committee o rang sok phaiyoni bata sok phai rwliya. Hingkhe bwswk dora khe thwng tongkha naidi hai se. Bwswk dora khe chwngno chini odhikar keplerwi tongkha. Tini village committee election khainani bagwi chwng High Court o case ma khaikha puila o. High Court sai rwkha, thangnai December ni bisingo ma pai rwnai hinwi. High Court ni order no porjonto tabokni sorkar maniliya hai se. Tini tei 8 mas kaphila. Hingkhe chini bubagra Delhi o thangwi Supreme Court o case ma khaikha. Tini Supreme Court sai rwkha je 4 saptani bisingo Rajya Sarkar, State Election Commission nirok jobab ma rwnai hinwi. Supreme Court ni agi mahai duita case tongo. Local body chini hai village committee, panchayat bo hai rokni case khaijak tongo. Supreme Court twma sa, jotoni sai soto sorkar, nok gandani sorkar, parani sorkar bono election khaiya khe ma tongya hai hwnwi agi duibar order rwjak. Tini Supreme Court ni judgment, justice, jephru judgment rwphru bo jolijagwi no sa hanai se. 4 saptani bising jephano jobab manai. 7 tarik October o kwlaio. Tabok puja court rok bondo tongmani bagwi 4 sapta hi hwnphano tabokni mas bisingo wngliya. Jehetu bondo no bado hwnkhe 7 tarik o kwlaio. 7 tarik ni bising Rajya Sarkar twmani election khaiya boni jobab ma rwnai. Hwnkhe ta chwngbo Rajya Sarkar chwngno odhikar maya khe tongrwmani, keplerwi tongmani, boni mane joggo jobab chwng village committee election no ma rwnai hai se. Borokno kaisa no pairwya, chini Subhas sai tongkha. Tabok village committee age 16 ta chini Killa block o tongmani, tak 20 ta kai thangpai hai. Bo sao 17 ta rok se manai hai. 17 ta ya, 20 ta o 20 ta chwng manai hai se. 20 ta o 20 ta no Tipra Motha oro jaga village committee painai. Borokni BAC chairman tongnai rok aphuru mungsa kwrwi kha. Haino BJP tabok mane kwrwi kha hai se, bainani cheng tongkha. Norok jotono sio. Bai khe bainani cheng kha. Tini rajyoni jotoni sai montri kotor, mukhyamantri, jotoni sai BJP netani kotor phaiwi si Gunopodo hall o si meeting ma khai. Chini bubagra phainai hwnle Nobari school math o chwng ma khai. Oroni difference hai si. Jotoni borokni BJP ni neta tei mukhyamantri. Bo phaiwi si Gunopodo hall aro bwswk 700 800 chwng chawi. Chwng ba daily oro program khai tongo hall chakya khe. Nirok joto nuk tongo. Hinkhe chini tak Dharampodo MLA saktharwi borok gurirwi tongo hai se, Killa amchaio, oroni bo aswk thanai phu, oroni bo aswk thanai phu, oroni bo aswk thanai phu, joto swngnai khe kwrwi ta. Je, mane, borok je bumung mamani si swilai laha hai se. Chwngno sondeho barironi bagwi. Hai phano BJP ni omo hai, mane, dalal samano dui jonogon rok buji ha. Jotoni sai important kok hwnkhe bono se muitu narwkdi. Mukhyamantri phaiwi tani hall o lwngnai bo joining sobha. 600 voter kanai phu tak se sai tongo. Hwnkhe 600 tei BJP tong, agini tong ha hwnkhe hall o ba chakya sing painai. Kwtal se 600 phainai phu hwnkhe 600 hwnkhe hall kwplwng wngpai. Hingke norok khwna hingke buchinai je borokni 600 voter verify phaiya, aro nukjaknai, mane agini BJP sano kwtal hapmani hai khe phunukjaknai hingke ba. O agini kwcham BJP tini se hapmani hai kwlainai hai khe borok bo cherjakya wng phiyokna. Mane tei borok romwi se narwk manliya, jonogon bo bujikha, sara Tripura o ang to guriwi nukjak. Bwskang ADC vote wngkha hinkhe borok kaisa maya, zero. Ekdom zero hai se. Na maharani chela gang borok painai, nini thum manwi naidi, bumung thui sadi. Borokni paijani kunu jaga se kwrwi hai se. Chwng tabok aphuruni o BJP 303 ta tongo MP. Jephuru chwng Tipra Motha suru khaiwi ADC vote lorai khaini chengwi. Aphuru BJP 303 ta borokni MP tongo. Borok bwswk powerful. Chini zero Tipra Mothani. Tabok BJP ni 239 jona se MP. Bwswk komi thangkha. Sorkar sa kwrwi borok simi hinkhe. Buini o mili juli ancholik dol nahawi se kono tei sorkar kadro hai se. Hinkhe aphuru jorao chini rajyo o bo BJP ni MLA tisa kwbang. BJP, IPFT milwi borok 44 kao. Tabok hinkhe chwng kakbai hinkhe borok soi ma se 32 jona se wngnai borok. Aphuru se chwng ADC o 18 jona mao. Central ni aswk phrang gwnang o se chwng zero khe se 18 jona mao. Tini BJP 13 jona MLA tongo. Chwng paijak tongo. Sara Tripura chwng guriwi naio, public reaction naio. Borokni BJP neta sani ma sao je pahare to BJP nai, sob Tipra Motha hai hwnwi sao. Borokni BJP se ma sao hai se. Tini BJP Tiprasa rokno je manifesto o swimani. Chini oro phaikhe ma sanai, ma swngnai, para para phaikhe ADC no direct fund rwnai, ADC ni tamo sinai land rights rwnai, TTC rwnai, twma twma rwnai sao borokni kwbangma. Norok YouTube rogo nukbaina. Chini tamo sinai jubok rok jolijagwi swimani kya hua tera wada hin. Borok mungsa rok manliya hai se. Hinkhe nirok nai naidi. Borok je rwnai hi ADC no hwnmani rwya. Ar tei kaisa, borok ADC no kubui kubui khe hamjakna. Wansuk naile BJP rok ba Congress, CPM ADC no kubui kubui khe hamjakna. Hamjakya. Jodi borok hamjak kha hinkhe 23rd August, tini 1 tarik September, ADC Divas ma so palaiya hai se. Killa o chini BJP ni palaima dino, Congress ni palaima dino, CPM ni palaima dino, borok ADC no hamjakya. Chwng tini ADC Divas palai ba, ADC ni bagwi je choba khai thangnai rok, borok no chwng muito khaio. Borok tini choba khai kwlangya hinkhe chwng tabok ADC hwnwi chini amchaio bui ma haiya, omo hai rok kwrwi wngkha mung. Hinkhe ta vote hinkhe bachanai thwi. Borok no chwng kaham khe si swngma nango, norok kubui kubui de ADC hamjak. ADC hamjak khe tani ADC Divas palaiya. ADC ni khomta ni bagwi tani kok saya. ADC o power tongmani bagwi tani kok saya. Aphuru khe chwng mane chwng ba